थांनो थै कचग कथमा सुना चिंलियो हानि बागे राजा कामी वो काखा थामसानि बयार सिखा राजा कामी वो Sini chung Raipasa BC 2 number 3 number ward mani lai chung door to door program tenglai tongo sini ro phaima da pura joto sini warriors bubar sengkara ro sini door to door ni program agenda men kha chung bubagra ni chongr hojak sini hi science bubagra ni chongr hojak sini sar Rajeshwar Deborba sini candidate no chung apply khainani bagai chung tini phung 7 sima kholai jak Januari khalai chung door to door program khai chung abono jini lokorong chung jogoi tongo jehetu chung sangwa ei 2026 TTDC election jini sar Rajeshwar Deborma no gaham khai chung pul mari khai chung jini 27 center ro chung ek number position tlangoi chung record khaina hani chung abono tini chung Januari khalai okholai jak jini wari rasok belai no khatung jak abono chung lokorong kaise message bari nai sini busanggo sini buagra ebu bang mari khai sit bang ke jiti phainai aba sai bises khare chung tini door to door program khalai tongo sini Raipasa BC ni warrior sab sini buri mothara sini sikla bodolok judon tongpayo chung tini taya nuya khai sini buagra ni bagi chung gaham ke sam khalai nai abono sini ni somai nglai nai aso sainang ko paida judon ha